Саха омук чулуу дьонуттан биирдэстэрэ, бастакы гильдиялаах атыыһыт, бөдөҥ меценат Гаврил Васильевич Никифоров-Манньыаттаах уола Саха сиригэр экономика, урбаан, үөрэҕирии, культура сайдыытыгар сүҥкэн оруоллаах. Кини норуоттар иккардыларынааҕы таһымнаах предприниматель этэ. Арассыыйаҕа эрэ буолбакка, Япониянан, Американан, Канаданан, Европанан сылдьан эргинэрэ, сыһыан олохтуура. Бочуоттаах инородец, император дворун коммерц-советнига Манньыаттаах уола эргиэн дьиэлэрдээҕэ. Ону тэҥэ Дьокуускайга төрөөбүт тыыллыматыгар хас да оскуоланы уопсайы туттарбыта. Реальнай училищены үбүлүүрэ стипендия аныыра. Кини киинэ түспүт баай манньыаттаахтар өтөхтөрө Мэҥэ Хаҥалас бастакы Тыыллыма нэһилиэгэр 19 үйэ иккис аҥарыгар тутуллубут дьиэ буолар. 205 квадратный метр иэннээх киэҥ тутуу кэмиттэн кэмигэр сохсутуллан күн бүгүҥҥэ диэри кэллэ. Ол эрэн киэҥ хабааннаах чөлүгэр түһэрии, саҥардыы үлэтэ ирдэнэр. Ити үлэни өйүүр, туруорсар Манньыаттаах уола диэн ааттаммыт фонда былырыын тэриллибитэ. Били биһиэх маннык өйдөбүл бар дии. Былыр хайдаҕа 100 сыл анараа өттүгэр бу саах сыбахтаах дьиэҕэ олорон сааҕа тэпсээ дьонуна кыыбыттара диэн оннук өйдөбүл бар сэнэнии курдук. Эрээри бу Манньыаттаах уолун туһунан кып-кыратык ахтахха даҕаны киһи муҥар оһох күүрүөн сөп эбит диэн. Аан дойдуну барытын кэрийэн, Канадаҕа тиийэ, Канадаттан манна массыына аҕалан сүрдүөн сөп эбит диэн толкуй киирэр. Оннуттан киһи ону үөрэттэҕинэ кырдьык бэйэтэ кынаттанар. Билигин булаана фонда ол санааны дьоҥҥо тархатар үлэни ыытар. Бу Манньыаттаах уола маннык олорон ааспыта уонна саха киһитэ маннык кыаҕырыан сөп эһиги туттунуан кыаххытын ачатыман диэн били кыаратыман хааччахтааман диэн өйдөбүлү тарҕатаарыйа уонна бу сиэрдээх урбаан саха сиригэр олоҕуруохтаах диэн санааны тарҕатарга уонна бу анаан-минээн Манньыаттаах оҕонньор өтөҕүн реставрациялыыр, сөхсүтэн биэрэр үлэҕэ үлэлиир. Оннуттан билигин Уран дизайн студиятын кытта договор түһэристибит. Кинилэр буоллаҕына анаан-минээн Саха сиригэр реставрацияны дьарыктаналлар. Биллэн туран элбэх баай экспертиза барар, историческай кини государственный памятник буолан олох тыытыллара, хайыылара мээнэ кии кэлэн тыыппат, анал специалистар кэлэн тыытыттахтар. Ол иһин докумуонун оҥорор хаччыта 1,5 миллион буолла. Ол онно Мэҥэ Хаҥалас улууһун нэһилиэктэрэ бары биир санаанан кыттыһабыт диэннэр 1,5 миллион төлөөбүттэрэ. Ол иһин билигин биһиги проектно-сметная документация диэн докумуону кэтэһэ олоробут. Ол билиннэҕинэ оттон суммата атын памятниктэринэн көрдөххүнэ олох мөлүйүөнүнэн буолар. Холобура саһыл сыһыы реставрацията 86 мөлүйүөн этэ. Ол иһин Манньыаттаах уола эмиэ хас даҕаны мөлүйүөн буолуохтаах диэн, биллэн турар иччи улахан тутуу уонна иччи улахан баай киһиэхэ дьиэтэ ол хаччы оннук хаччы буолуохтаах диэн. Ол иһин ол онно эмиэ хаччы мунньар туһугар эмиэ фонда тэриллэр. Онтон салгыы ол сылы ситиһэн бараммыт фондабыт Манньыаттаах уолун олоҕун үтүктэ курдук кини олоҕун салгыыр курдук кини көмөлөһөр ньымаларын туһанарга үөрэҕириигэ үлэлиэхтээх. Кини меценатствота салгыы ол фонда нөҥүө бара туруктаах диэн өйдөбүлгэ фонда тэриллэн үлэлии олорор. Манньыаттаах уола Саха сиригэр олорбут кэмигэр үгүс үтүөнү оҥорбута өлбөөдүйбэт. Күн бүгүҥҥэ диэри үтүөнэн төлөнө турар диэн биир дойдулаахтара Мэҥэ Хаҥаластар бэлиэтииллэр. Былыр 1898 сыллаахха Амма эмиһигэр сут-дьыл турбут. Онуоха Хабырыл Баһылайабыс 100 сыарҕа оту көмөҕө биэрбитэ үһү. Эмистэр ону үһүйээн курдук истэ-билэ сылдьан 2022 сыллаахха Мэҥэлэргэ кураан буолбутугар төлөөбүттэрэ диэн баһылык Дмитрий Тихонов этэр. Бу киниэхэ интэриэс сылын ахсын ыччаттар ортолоругар улаатан иһэр. Оннук уонна мин элбэх киһини кытта алтыһабын уонна мэктиэлээн туран этэбин бу Гаврил Васильевич аата уола хаһан даҕаны өлүө-сүтүө суоҕа уонна кини тугун бу хамсааһын хайаан даҕаны түмүктээх буоларыгар мин саарбахтаабаппын уонна бу туга түмүгэ кэлэн биһиги сыалбытын-сорукпутун ситиэхпит өтөҕүн сөхсүтэммит бэрт үчүгэйдик оҥоруохпут уонна ол үлэ түмүктэннэҕинэ кини суолун батыһааччылар ыччаттар өссө тахсан кэлиэн тахсан иһиэхтэрэ итинник уонна оттон бу бүтүн Саха сирин биһиги бэйэбит баайбыт булайа норуот баайа кини бу аҥардас мээнэ хаҥас буолбатах Саха сирин олохтоохторун дьонун-сэргэтин барытын баайа буолар хайдахтаах курдук манна тыйыс условияҕа оччотооҕу кэмҥэ олорон өссө аан дойду аанын барытын арыйбыт киһинэн буолар буоллаа дии. Онтон биһиги билиҥҥи кэм дьоно-сэргэтэ ол убайбыт оҥорбут үлэтин хамнаһыгар тирэҕирэммит өссө элбэх оҥоруохтаахпыт. Өссө элбэх үтүөнү төрөөбүт дойдубутугар аҕалыахтаахпыт диэммин сыал-сорук туруорабыт биһиги. Манньыаттаах уола фонда сахалар биир чулуу киһибит төрөөбүт-үөскээбит балаҕанын саҥардыыга урбаанньыттары ким-туох кыахтааҕынан кыттыһарга, үтүө дьыаланы уһансарга ыҥыраллар. Бу Мэҥэ Хаҥаластар эрэ буолбакка, республика бүттүүнүн культурнай нэһилиэстибэтэ буолара чахчы. Саха сиригэр Гаврил Никифоровы интэриэһиргээбэтэх предприниматель суох буолуо дии саныыбын. Бары интэриэһиргиибит, бары ыалдьабыт, бары баҕарабыт, чтобы кини урукку олорбут сирдэрэ сөргүтүллэн, балаҕана туохтаан чөлүгэр түһэн оҥоһуллан ремоннанан дьон саҥа предпринимателлэр энергетикалар сирдэрэ буолуо этэ диэммит баҕарабыт. Түгэнинэн туһаммын ыҥырыахпын баҕарабын. Бу Саха сиригэр баар предпринимателлэр кыах баарынан отон бу тэриллибит фондаҕа дуу эбэтэр бэйэҕит тус бэйэҕиттэн дуу көмө өттүнэн хайысха тутуһан туох эмит хамсааһын оҥорорго буолар диэн ыҥырыылаахпын.